Tu cu kan putar sami Pu Lal Kio sin in biatawi. A tawi te na chim la timi a tawi kho la lo. Zeicahtiah thawngṭha cu kan theih ding ce ko le zei ruang nan chim lo cu. Vui le bu si pei thawngṭha cu ngei cu. Keimah thawngṭha te bik deuh in nan lawipi khawh la. Evangelist Saman pakhat nih a chimmi cu. Ka thawngṭha chimmi hi pakhat zong na bai hrat lo. Asinain ka pa thlacam palmi hi zeitik hmanh a philh kho ti lo. Cun tuzaan ah chim ka duh cu. Atu ah atu pa ka pa kha tlawmpal te kha kan hong sa deuh ko sala. A hung Messi ti ringawt i chim kha ṭha la lo. Mah kha ka fanu a va si. Kan chatpa tla si le ka fanu a min cu Zaisung si le masa Zaisung a sullam cu a pa hla hruaitu sala ti cu theih. Cucaah atu kha kan sapa nih kan chim le fa lawng cu an an halmi an si ti le a dik. Cucaah keimah zong hi tikir panal bak ka si. Cucaah cun lamo ka tha ka tuannak hi a kum kum hlei ka tuan le lam i ka riahnak hin ba ka cawng zu riat ka cheh cang. Khuachit ka tuanmi hi ba ka cawngnak lummi nakin camhang tuatmi ka en deuh. Ka harnak ka tongmi ka si le Bawipa nih a ka dawt le Thantlang peng chungah a ka thah ṭuanmi vialte ka hawile hi zakhat ah 99 can thi cang. 99 can thi cang i atu hi pahra kan nu hnga maw? Cun zei rian ka ṭuannak zumhtlak sal ṭha timi cu tlang ka tar piak le atu KBC mi kanmah nih kan hammi si lo hi. Kan hlan rem khawh ti zong kan ti ko lai nain kan rem khawh lonak a sullam cu caan kan ngeih lo ruang a si ko. Man dek sa ko nan thinphang hau. KBC kan ziat pa nih kan i bawmh lengmang la ani khua phak lai zet khat cam kan tu na ti le pakhat an mui ka hmu. Cucaah cun rimtlak ser ṭha ti ve an tlangtar mi a zi lo. Le donnak hla kha BBC kan GS Sakir Hlei nih a kan tuahpiak i hi tlangtar he ai khat in donnak hla kan thiam tuk. Tuzaan a phuanmi cu thongkhat le zathum le zeimaw a si ti tikah khan cu vialte minung cu don awk nan ṭha bak lo hi. Zei he thla ka tahchun na ti cun uico si hrawng he le kha. Dutan le pakhat ka le chuak, dutan ka le ka, dutan ka le ka. Kan mawt si thlau donnak hla kha kan sak khawh lo ca khan thaizing man dat sak lai ka kan dong la kaman kan kan dong cucu a har cang mi si ko le asinain pastor pa nih khan man dat sak kong ah a chimmi kha khonu pa kan ceihmi si lo ma kha biaknak le an ceihmi si TABC kan si te bai nih a staff pawl nih ka thazaang kan pekmi an kan bawmh lo caan thaizing cu an dihlak in an ka ṭheh bia. Cu ṭhehpi zong an duh lo si a motor kan tlaih lai. Cucu a ngam le an va chim seh kan ti. Atu ah sapa nih ti kha fa ruang khu ah kan va phak tikah cun tawinak ka chim la kha. Tibaral a sui khualipi um khi khuapi phak cu timi kan van remh ci a van na phak cu ṭha deuh lo maw ti a ṭhut kan nawn a van ṭhuat kan van remh le. A thaizing cu Faro ngakchia nih Faro na phak cu a ṭha deuh lo maw ti an chimh ne. Faro na phak cu voksa na vui maw? A va chim men ko. Cang ke bual peng ke khualipi si ke na hmu ko lo maw? Hlan lio ah cun inn sarih lawng an rak si. Cu lio ah an hrui an an bawipa cu an khua bawipa cu lekhabu ti ve. Huat si huat um huat si. Tutan ah kan tlangtar si. Kha minung pathum tangka pekmi hna kha tuzan ah kai lawmh bikmi cu tutan ah kan fale vialte nih motorcycle tor nan neih le aho hmanh maw mawh caan nan pek lai timi nawl nan ngai bak. A cucu ve lawmhnak tampi kan nei. Palik zong an um ko le palik chim i herh lo. An duh palik cu an duh lo um ko na che phung bik na se. Zei sual lo palik le tlaihnak nawl nan amah dai lo ka tlaihnak lo. Sualnak sualnak a neimi a phunhungmi kan um timi tlawmpal ka chim la. Ding an tuah le kan khuami nih an tuah lio ah sa tlaih sawsawh i lukhuh aa khuhmi kha kha pa a hung le palik a san he mam lo cu kan khua meng tuahmi paohpaoh ta la lo tak a zat dih. Innkhua hi tuah le pawt men si. Tuahsannak a ṭha lomi cu makhan a si. Cucaah cun tlangval pawl hna nih nawl an ngai le zan lei ah khon an pek hna le dam lei nan kal khika le sizung lei hna khi ah location foundation lei hna zong nan va zoh le kan fale hna nan cung ah lawmhnak tampi chim cawk lo ka nei. Khuamecia zan chun hnu i pumh i kan sama nu khua cu kan khusa kan sama nu kha Khusa kha kan tu le khua zong nan si le mah ca cu ka ruah ning ah kan mandat hi a tum tlang a sau ngai le hre paohpaoh cu keimah nih an kan pek dih. Mah ca cun a zeidang ha cu a tum tlang cu pei nan khua um ko la. Hiti a hre tu cu na zaang damnak ding ah a hre paohpaoh kan pek le. Thaizing ah kan khua sakat Pathian ah han na kai ti. Kum hu zong kha hu tha ke na zong kara ve la. Keimah hi kum 80 hrawng ka phan cang le Bible kum in za le kum 20 tiang lawng nun Bible ah nunnak ka pek hna ti. Kum 40 bak ka ti. Tiang kum 40 tiang za le kum 20 tiang bak ka dam la. Thla ka cam piak lo. Cu i ka dam lo lo ka hai lo. Bia bi si kan ziat pa he. Ve tu chuah kan ngeih ke. Ah, si ka lawm tuk. Sine le kha thaizing cu kutkeih kha na kai ni hna la lo. Na lung tu ning i thai thaw lo dei hna le ka ti mi lo. Kan hei kai dim na ba lo ta ho lai ro. Lam ha de ko cha lo rai nan ti dio. Na na chim cang. Ma ta cun oh kutkeih na ka ban tuah la ti dan te than na caan caah Nungak le tlangval kha thianghlim tein i kom law a min ka van pek hna cun nan duh le khua dei ko u. A thiang lomi komh kha a ngah fawn lo. Hi nih le tikir mi paohpaoh kha thlanglei khua khulin zong tikir, chaklei zong tikir caah kan dihlak in kan khut kan orhlei khut kan Pathian hna la tikir mi paohpaoh. Nge ka sian na ron ka van ngai ngai la te. Ka pu tu kha cu a ka neng pah. Banawh tlang a suah khan hi nungak lei kam lo te so. Upat lei sang maw ka thei thiam ngai ka ti. Ka khin sia lam si vun hai sile banawh tlak ah khin si ko cho ka lei rum lo so. A ci pipi va ti ok dong cu kum ma. Man ka sak nakin hi ting hlei li nak tam deuh mu cu za ko cu te. Siavan mei nih an hon pi hoi ko na. Zumh tlak lo sal ru khan na vai ka ti la. Ka ngaih cu chia lo nain. Hi thiam. A vai ti ti lai. Ka ngaih chiat lai ka kai lung nok bak ka thei lo la. Tu tik bo ka nge ve te la. Kan nuai tik bo a dih si te sa. Atu zan cu keimah zong cu ka thaw cu chuak tuk ve le hei si ta ko seh. Upa deuh nih cun ka hua ngai la ka theih fawn. Kan theih ta cio mi ka si ko. Ko ka sei dah si upa deuh nih nan kan hua mino deuh nan i nuam. Kan sei lo si le mino deuh nan kan hua upa deuh nan i nuam cu si ko. Sal kong zong cu tuaktan chih hau. Sal kong tuaktan ve lo rumro cun ka ma la lo.